Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kan. Oh, aku ah. Mai duk ah. Mai. Tak ada orang nak rumah aku ni. Oh, yang pergi mana? Aku tunggu ni. Pergi mana tak balik kunci pintu. Oh, ya. Kunci tak tinggal bau. Aku nak masuk lama tak boleh, aku duduk sana ni. Duduk kan duduk menunggu orang angkat tadi elok ah. Oh, duduk tunggu. Tak pergi balik kot. Pergi beli sayur kot. Ya. Buat telur dah buat sayur-sayur lagu tu lah. Awak ah kemah? Saya jom mak sembang ke. Nak sembang apa dah? Nak melap dah. Kau dengar ni, apa ni nak sambung pulak PKP ke tau? Pulau? Oh. Oh jenuh memang aku tu, rumah aku tak siap ke ni? Oh tak boleh main apa tu kan kau? Oh tu kan aku tak boleh main, banyak orang tak boleh buat kerja rumah aku tu. Ni oh? Dia kata nak sambung sampai baju Cina ni. Dia. Jenuh rumah aku tu dah. Oh. Sudah yo. Kira kedai makan tak boleh buka yo. Lagu nak pergi duduk-duduk kedai makan. Kedai makan duk lagu tu. Order bungkus lagu tu kan yo. Oh, lagu orang duk kata apa COD apa COD tu. Mana buat kita kena buat semua bagi adik. Oh, tu lah. Tapi Sarawak pula tak ada PKP. Pasal apa pula tak ada? Oh, depa yang tak ada PKP. Depa aku luah aku tak tahu. No, luah kot. Orang nak air depa luah aku tau. Luah. Tu yang tak ada depa. Sebab PKP ni bagus memang kalau nak buat bagi adik. Bukan orang kampung je yang kena. Ni orang bandar pun kena juga. Ni kita tengok kes hidup macam tu juga 4,000 juga hari-hari. Betul tak? 4,000 apa 5,000 lebih dah. Oi, lagi banyak orang lagu tu. Oh. Jenuh ho. Aku kita tengok ni nak buat meh pun takut. No? Tapi duk rumah ni kita tak buat. Ni pasal rumah kita. Oh, duk rumah kita tak apa. Ha, kau apa rumah tak tentu lah. Ah, janganlah. Ha, tak apa. No? Tapi boleh kot ni nak bercakap jauh ni, jauh ni. Jauh sikit tak apa lah. Ha, jauh sikit. Oh, aku kan duk pergi mana duk kolok rumah ho. Ha, tu lah. Orang duk keluar ni apa mensyorak lah. Mana nak boleh no? Oh, tak boleh eh. Geng-geng politik apa semua tu. Oi, tak payah lah. Elok tak buat-buat mesyuarat lagu apa parlimen tu. Ha, biar bagi sama adik. Ha, betul. Duk tu jauh-jauh. Biar duk jauh-jauh tak apa. Jenuh rumah lagu tu dah. Oh. Tu lalu macam tu lah. Ha, tak apa. Nak malam kelau dah. Aku nak walah dulu ni lah. Ha, tak apa. Oh, pergi balik ke rumah eh. Oh, nu balik ah nampak motor. Noh. Ha. Tak apa. Ha lah. Jom, hai kau. Tak.